Mutam. Ang Robi Charan Debbarma. Borom gwnang Roton Moni Debbarmano bini asono moncho phaiwi. Tai bini je kormochari rok patao je khaimani, bini je MLA montri. Jera businai saktharnai. Tamo boborok kabuno boborok. Belai belai hambai media rokno. Tini chwng oro Kalyanpur amchai, Gilatoli amchai, Mungia Kami amchai, Uttor Bonghoroni amchaio somajni somajpoti rokno twiwi tei kormochari songothono twiwi tini oro area no tong kwchang boyar sibcharani bagwi tei agami dino o amchai no chini Kalyanpur amchai, Teliamura amchai, je Maharanipur amchai, Mungia Kami amchai no teibo bwskango unnoti khainani bagwi tini kok kwbang salaimani somaj no twiwi tei somajo je wng tonglaimani chwng boyar kwchang sibcharani bagwi tini o tini aswk thang panda. Mo Uttor Maharanipur ani achaima jaga.